Namaste. Võtan hetkel läbi, teeme läbi kõigest viis puusi, ehk et kui sul ei ole aega, sama kevadise puhastusprogrammi jooksul tahaksid ikkagi oma praktikat teha, et siis viis puusi, mis on sobivad väga hästi selliseks puhastuseks. Ehk et alustame oma sellest lihtsast nii-öelda lehmakassi asendist. Ehk et see paneb meil selgroo tööle, avab meil kergelt siin kopse, kui me hingame sisse. Ehk et sisse hingates liigutad siit rinda ette istmiku konti ülesse ja välja hingates lükkad põrandat endast eemale, lükkad enda selga küüru ja tõmbad sabakonti enda sisse, ehk et just kui saba jalge vahele. Ja leiad oma hingamise rütmi sisse hingates ette ja välja hingates lükkad põrandat endast eemale. Ja ka hea on seda teha nii mitmed korrad, 5, 6, 7 korda vähemalt. Ehk et hästi tunned, kuidas sa saad siin endal selgroo liikuma. Vapaluud liiguvad alla, kui sa hingad sisse. Ja välja hingates lükkad põrandat endast eemale. Ja hästi tunned oma selgroogu, ehk et märkad need kohad, mis on natukene rohkem kinni. Ja katsud sinna viia oma hingamist, energiat. Ehk et kõik see, mis on natukene meil stagneerunud, seisma jäänud meie sees, siis me saame teda siit endast vaikselt liikuma lükata. Ja hingamine aitab siin hästi, ehk et välja hingates surud enda lõhku välja ja sisse hingates tunned, kuidas avad kopse rind liigub ette. Ja kui sa oled oma soovitud arv kordasid ära teinud, tule võtta korraks alla lapse asendisse. See on ka selline hea maandav taastav otsa esine maha. Lased endal keha raskeks vajuda. Natuke intensiivsem on see, kus hoiad käed siin ees või tood endal käed külgede peale. Ja siis tuled vaikselt liigud siit ülesse. Keeramised on ühed need twists. Keeramised ilmselt eesti keeles on ühed need harjutused, siis mis ka sobivad selliseks puhastamiseks, mis väänavad meist välja neid aineid, mürke ja kõike seda, ütleme meie kehast, neid aineid, mis meid ei teeni ja samamoodi siis ka meie sellisest emotsionaalsest kehast välja neid blokke, neid vanu emotsioone, mida me oleme enda sisse toppinud. Ehk et tuled siit, võtad endal parema jala vasaku jala alt ja astud endal vasaku jala üle. Et see tavaline keeramine, mis me tihti peale oma tunniski teeme. Mõlemad istmiku kondid liiguvad alla, vasak käsi, tule too selja taha, parem käsi üle vasaku üle. Ja siis tuled keerad ennast vaikselt, siit kas hoiad põlvest kinni või tood küünannuki välja poole. Lase endal õlgadel alla vajuda. Ja nüüd hoiad jälle mõned hingamised siin. Sa keerad enda siin, su pigistad natukene kokku oma seedeorganid ja oma organid siin kõhus. Ehk et nendesse vere juurde pääs mingiks hetkeks on justkui kinni keeratud, kraanid on justkui kinni ja kui need kraanid uuesti lahti keeratakse, siis uus värske veri tuleb ja liigub sinna sisse. Eriti hea, teed sa siin oma maksale ja põrnale. Ja maksakohta tihti öeldakse, et see on see koht ka, kus sa oma nii-öelda viha talletad, et kui me liigume sellest meie füüsilisest poolest natukene sügavamale, räägime meie emotsionaalsest kehast, siis ehk, et kõik need vanad emotsioonid, mis me enda sees kinni hoiame, nemad tihti peale koonduvad sinna maksapiirkonda. Tule vaata ette, tule keere ennast siit välja ja vahetad poole. Ehk et keerad ennast teist pidi, tuled tood endal vasaku jala alla ja parem jalg astub peale. Ja siis keerad ennast teisele poole, jälle küünannuk tuleb siia välja poole. Ja keerad endale sellist selgroole, sellist keerdu peale. Ja ehk et kujuta ette kõik need sellised vanad vimmad, mis sa saad endast välja hingata, välja lasta, välja keerata.
kõik see, mis sind enam ei teeni. Lased temal rahulikult minna. Jälle sisse hingamises tunne, kus on sirutus ja välja hingamises. Lõdvestad kergelt. Uut elu. Oma maksa sisse, uut verd. Ja tuled sisse hingates keskele. Harutad endal jalad lahti. Võtad endal jalad ette. Järgmine on ette painutus Paschimottanasana, on tema sanskriti keelne nimi. Ja siin jälle oluline see, et sa hoiad oma selga sirgena. Kui vaja, siis kõverda põlved või too midagi põlved allaga, et sa ei hakka ennast kuskile niimoodi küürutama ette, vaid sa tunned, kuidas sa sirutad, tõstad ennast alaseljast välja ja tuled täpselt nii sügavale, kui sinu jaoks on hetkel mugav, ehk et sa tunned, sinu kehas tuleb selline esimene vastuseis, tekib siis sinna jääd pidama. Siin me hoiame endale jalad töös, ehk et sa tõmbad varbaid enda poole, reied on töös, õlad liiguvad alla. Lased siit silmast kinni ja jälle kõik need ettepainutused on selline rohkem sissevaatamise teema. Võib-olla energia poole pealt, millega me siin rohkem tegelemine on, on muretsemine. Ehk et meie muretsemine võime, kui me mängime enda sees läbi kõiki neid vanu lugusid, mis on juba juhtunud, ehk et minevik, meie tähelepanu hajub, me liigume sinna. Või siis me loome tulevikud stsenaariume ja muretseme tuleviku pärast. Ehk et jälle tunneta, kuidas sa seda kõike saad endast lasta minna, puhtalt sellega, et sa jääd siia sellesse hetkesse see, mis praegu toimub. Sinu hingamine, sinu kehas. Sellel on samamoodi ka närvisüsteemile hästi rahustav toime sellisel ettepainutamisel. Aga tihti tuleb see selline vastuseis siin, et ta võib endast anda märku sellena, et sa tunned just kui sellist füüsiliselt rahutust, et on vaja välja tulla, et katsu märgata, kui see vastuseis sinu sees tekib ja kuidas sa saad sellega kohale jääda. Ehk et jälle kõiki neid harjutusi hoia täpselt nii pikalt, kui on sinu jaoks mugav. Aga vähemalt nii 10 hingamist sa võiksid hoida, et sa rahulikult annad endale aega, annad aega selle asana mõjul toimima hakata. Õlad on siin lõdvestunud, kael on pikk. Märka, mis sinu sees toimub. See dialoog, mis sinu sees käib, ka märkad. Ja siis vaikselt tuled tood ennast ülesse. Alati võta jälle ülesse tulles üks hetk, kus sa tunnetad mõju, selle asana mõju, harjutuse mõju enda kehale. Ja siis tuleme, liigume järgmine, on turiseis. Et ma hea oleks, kui sa saaksid enda labivahendina kasutada ühte sellist natukene paksemat tekki, mille sa tood endale niiviisi siia õlgade alla. Ehk et vaata hoolega, vaata kõigepealt ära see seletus ja siis tule turiseisu. Ja kui sa tunned, et sul on energiat vähe või et sa ei taha ennast alaspidi keerata, et siis jäta see harjutus vahele ja kui sa oled oma menstruatsioonisüklis, siis me ka ei keera ennast teistpidi, ehk et siis tule lapse asendisse. Ja samamoodi, kui sa lähed turiseisu üles, sellepärast ma tahan, et sa vaataksid ennem ära ja siis tule tee oma harjutus, ehk et kui sa oled turiseisus, siis ma ei taha, et sa oma kaela keerad, sest et sedasi võid sa enda kaela vigastada. Seda tekki kasutad sa nüüd sellisel kujul, et sa tuled selle tekki peale ja selle tekki selline see keeratud äär jääb sulle siia niiviisi kaela kukla taha. Ja sa tuled tood oma õlad nii, et nad on siit natukene siit sellest tekki äärest all pool, ehk et sul ei ole õlad päris siin tekki ääre peal, vaid sa nihutad ennast siit niiviisi alla poole. Sa tuled, võtad käed kummalegi poole keha ja siis sa tuled tood endal puusad ülesse ja kõnnid endal käed siit niiviisi alaselja peale.
üks variant turi seisul on ka see, et sa teed endal kätega siia sellise väikese kausi ja tuled tood oma istumise siia niiviisi käte peale. Selle nimi on Viparita Karani. Põhimõtteliselt toime on tal sama, aga sa ei too oma puusi niivõrd ülesse. Kui see sinu jaoks on mugav, siis sa siruta tood endal jalad ülesse. Käed on kummalgi pool selga. Jalad liiguvad ülesse, nagu ma ütlen, et sa siin oma kaela väga ei liiguta. Sirutad pöidadest ülesse. Siin ka me keerame oma maailma natukene pea alaspidi. Jälle värsket verd oma neerudesse, oma maksa. Südamele tegelikult anname siin puhkust. Katsud omal keha raskust tuua natukene rohkem käsivarte peale, et ta ei ole sul nii väga siin kaela või kukla peal. Küünannukid, selja taga kokku. Ja jälle jääd ülesse nii kaua, kui on sinu jaoks mugav. Ja siis selleks, et alla liikuda, tuled tood endal jalad paraleelselt. Ja tuletavad ennast vaikselt alla. Mati peale. Jääd selja peale alla. Ikkus mu siia. Ehk et jää alla selja peale mõneks hingamiseks. Tuud ennast siit alla. Ja sinu viimane harjutus on tegelikult siis turiseisu nagu vastandpoos, ehk et kui me seal olime hästi oma kurgu ja selle osa tõime siin hästi kokku, et siis järgmine poos avab just seda kurgu osa, toob rohkem sellist avatust siia rindkeresse. See poos natukene rohkem tegeleb meie hirmudega, mis on meil siia niiviisi siia rinna sisse koondunud, ehk et avad ennast. Oled valmis oma hirmudele näkku vaatama, ehk et sa tõstad endal puusad ülesse ja tuled tood endal käelabad siia niiviisi istumise alla. Peopesad alla poole ja pöidlad tulevad kokku, sirutad endal jalad uuesti mati peale ja tõmbad varbad enda poole. Kõnnid endal küünannukid endal kokku ja siis vaikselt hakkad endal rinda liigutama ülesse, pealagi. Jääb vaikselt niiviisi siia matiga kontakti, aga olulist raskust pealae peal ei ole, ehk et siit lükkad endal rinda ülesse, küünannuke alla. Hingad hästi rinna sisse. Mis on need hirmud, mis siin hoiavad tagasi? Vaatad neile otsa. Lased nendest lahti. Ja jälle hoiad kuskil viis hingamist. Ja siis tuled tood ennast vaikselt alla mati peale tagasi, kõnnid põlved ülesse. Ja kõnnid endal, võtad endal käed tuhara lihastalt ära. Võta siin paar hingamist jälle, et sa tunned harjutuse mõju. Rinna piirkonda siia südame sisse natukene rohkem energiat. Äratab ülesse ja välja. Hingates kallistad endal põlved rinna peale. Ja siis tuled liigud vaikselt ülesse. Ja see võiski olla sinu selline lühike praktika täna. Aitäh sulle. Namaste.